Yamate makuru ase ward ya Birongo imeye county ya Kisii nigo litkulia lero yabuka na konyora engombe yabo kibire. Igo bakagerete mna ega engombe yu nigo yeibwa n'abantu gose n'abayibi barengene gari kore gyakorekanire gose kyaerenakirie buna eki kiaeta abwa sensebeyo. Musakito Gabriel Obanye kundi niga gotumanya orboti uruo. Yamateye moyo mugaka umanyikaine munashabika musati nigo yabuka na konyora engombe yabo nigo yarusiwe asobere ase batamanyitini ngo igetega abo nako yerusia korengana nabarwoni go bateba buna nigo babuke imambi ya rero ase batema ko yerigia ase bataranyonyora wikira bono 12 nagenda guciomera icyombe singo ciomera gweri nanyora ngombe ya moteyo gitubwatha cyombe inya wone ngombe ye karona nyora teyo mumurumi ntonte binga karanyiri gari abu se kibando imonyore gusino nyare kanyarore sere nari gari gie ngombe yo obu maene nabona etanana lakini tinyeroje nje shabiki museti no menyete kinyoro kia migosi sub location ya Biombe Birongo location igo naje kuboka bono mambi nanyora mumurumi ntonte binga engombe ya sinasi biteteyo kurwa kuboneka twachikogereria twanyora ngati yandonsi namatebiri ndona ye itayitangu gusinonyera no nikibando no nimisi gusinera kanere manje kanenga ye karate kinye cyete kurwa wogendrego n'abantu ndi bacha bakoraki banza kona ko bwachikuri nande ngombe ye nera tegemete mono nera arwarite kamuranje rakiake asimuraje igwe mototebye igotwara mabira manene ekero twaikaseri isikoriaye twanyoranga nigarwarite nainde bwechanda nga guchiatare konyora engombe yenyandiria gento kegotebi montaonie egererwarerie bono igotokumetie abaminto no toichire isikoriaya tondogete ng'amang'ana akira umugambi esimi ubwesa location ya Birongo namotebia umugambi twasi engombe ya bulire kuruka na akire kunyerigi ya bulire umugambi ontebi naritema kunyerigariye natema kunyerigariye nabwati amabara tokuruese engombe yasibire nagenda paka ase ipare egosoke kwende skuru ya Biombe nanyora umane ngombe ina bwe esibira abu no yalinere tigwe gari yakete ekaimukia egaunchukiro wone karona akora igo naile so mugambi guru buna nanyore ngombe yu mugambi onteigenda paka police station ya Birongo uripoti nabona enda paka Birongo police station na report nari kaopi bante bibono mbatigire gasi ibakole baligi bono nabotogenderete kurigia ngombe yu paka bono iganturanyora nturamanyesere asebaka oroboti azegeta seni kebanyimbo kya Birongo asebutuki bogenderete asebaganiri onde wensi oyora yerole kubakera esimigo se kubakera oroboti azegeta seni kedegonsi kebanyimbo twale gusaba ngonde bwensi uranyare kuigwe se ngombe ye mwamwere enkobe likoberi irabu onde bwensi uranyarore anyare gutwa kire report gusabe ke report ya se police station yende yonsi na gotoka na tuyende toko tonyerole gusena ase ebikore bingamne biga byachakire korokana asensemiga ya Birongo eyo gotoka ase bunge nyari bari mchache county ya Kisii asebaganire serikali gochiakoba maisone ne mono iri gutanga ebikore bingamne biga ebibirarete asara ase abantu bari abatugi Kingo reporter ya egeta seni kagetembe korwanse bunge nyari bari chache county ya Kisii nchengoro kwa Nyakundi Gabriela.